Kesempatan no labe'e khöma. Nifosumange. Kepala Osama Madolasi. Si so ba nahia andre fefu, ba terlebih-lebih ndra akhigu Ama Mesi sekeluarga besar. Nifosumange. Si berkabut, me no iröi ita akhima Ina Mesi andre, ma inami ba nahia andre. Nifosumange Bapak Ibu Pendeta GNKP Indonesia. Nifosumange ira bapa dan ira si tenga bö'öma, si fabapatö, termasuk bapatöma juga, da ina mö'ö ndraonoma, moroi khö Nama Mesi ba nahia. Nifosumangema ira satuama, satua banua, ira hatobango, ba awö ndra tokoh-tokoh adat dan tokoh agama. Nifosumange Bapak Guru Jemaat atau yang mewakili Majelis Jemaat GNKP Indonesia, Jemaat Hadora. Ba nifosumange persatuan-persatuan yang hadir pada saat ini, ba ira ama, ira ina, ba ira talifusö fefu yang mendasi nahia andre, u'owai ita, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Salom. Mege isampaikan protokol, mulai dari tenga bö'ö, talifusö Ina Mesi andre, ba wame'e pehede khö dara dödö. Oh, na mabewo dara dödö, ya'aga si tenga bö'ö mungkin no aföni ita sa'ae ba. Wo sampaikan khö dara dödö di bau-bau. Ba he na mabe'e wehede mena'ö khö dara dödö, ba da'ö-da'ö ya'i, tatatoru manö khö Lowalangi, bahwa satuada, ma talifusöma Ina Mesi, talifusöda Ina Mesi andre, ena'ö ohahau dödönia, ba nahia si sökhi ibe'e Lowalangi. Hiza, lö khöma fondara dödö no döi ya'aga ira sibayami. Samösa tödö bayami Ama Oba, ba ha ononia zi so ba da'a. Kebetulan mofökhö, ba he göi fo'omonia dalam keadaan tebai mofanö, ifökhö ira, börö molala ba da'e. Jadi börö da'e, lö hadöi si tobali fondara dödömi khöma ya'aga ira sibayami. Hiza'i, ha da'e le perlu khömi, ma perlu ma'ingatkan khömi ya'ami iraonoma si dola sara niha. Da'ö tö dalifusöma Ina Mesi andre. Ya'ami me no iröi sa'ae inami andre no du, ba hiza, no numalö da'ö no nitehe Lowalangi. Ena'ö ba wa'abölö niha, mungkin tebai tatehe. Ba ta'ikhilasi dödöda, sehingga moroi khömi aba-aba ni'auri wa tafake nuka safusi, baru safusi keluarga mau kade, bahwa ikhlas kita dengan senang hati, bergembira. Kita tunjukkan sama Tuhan bahwa kami bersih menyerahkan kepadamu. Zatuama andre, ma talifusöma andre. Sehingga ya'aga ira sibayami manutung da'ö no, tetapi so sambua hikmah ba wofanö ninami andre no, terutama da'e ba zi no berumah tangga. Mungkin no i'ila Lowalangi no abe'e dödönia, me no so nononia si no berumah tangga. I'otarai ya'a, irugi, Nomor 3 ba nomor 4. Hadia da'ö? No abe'e dödönia khö ndra akhiu, khö ndra ma'uwunia, ba khö namau Ama Mesi. Wa ikhlas ia iröi ita. Itu da'ö, terutama khö ndra umönöma. Ya no so wangaligu morofu. Tenga mofokhö Nama Mesi. Selama da'e sibai ba ndra'aga. Sibai ba ita. Satuada Ama Mesi. Ba hiza, ba wa'omasi Lowalangi. Ha sakali mofokhö tiba-tiba hukum tau-tau. Ina Mesi tofana boto ya'ita. Ulö si manö zatuada, ma ono feneu ma Ama Guri, ma Gawu'u si mane da'ö. Talifusöda Ina Guri andre do ba butuh dö. Ba fabö'ö wehede Lowalangi. Fabö'ö wa'omasi Lowalangi. Justru da'ö. Ya'ita sauri andre, böi ta'anggap bahwa ya'ita abölö maka andre, hede-hede. Maliwa-liwa ita, ta'orulö gefe, ena'ö kayo ita. Kami ingatkan ba da'e lebih dekat sama Tuhan. Karena waktu Tuhan kita nggak tahu. Mila fadida nobi, dari bola pangandrö, hulö nangi. Lö ta'ila tapi tarasoi. Ukafu-kafu. Hulö nangi. Ya si manö we'aso Lowalangi. Börö me no yakin, zatuami, inami, iröi ami morofu iada'e, no abe'e dödönia. Iraonoma si datö-tö si lö mufa'ötö, si lö samobali. So pepatah ba khöda imane, "Tenga inagu zi mate, inagu zi hede-hede." Hezo da'ö. Abe'e dödögu, si wa'atoma dolase. Si so ba lingkungan ba da'e ba Hadorana andre, no dukung ya'ami. Segala sesuatu. Apalagi lase. Bahkan ofeta misi tiba-tiba ba so lase, tapi ni amawa ba. Ane dua manö na lase si otarai Palembang da'ö. Lase Palembang lawan lase Batawi da'ö yang enak itu. Kadang-kadang so lase si otarai kami ini, tapi apa itu? Tapi yakin ndra'aga. So tudeheni sanolo ya'ami na so hadia ia. He samösa darua so madolase si mai ba Hadorana andre, ba zi boga dan Tapanuli Tengah. Yakin kami dan percaya. Tiada pendapat na so nifaluami. Böi milau samösa, koordinasi. Mama, nönö nasa, no abe'e dödönia ba mamaigi-maigi satuami amami si obe. Lö keluargania sa'ae, lö dongania, si edehenia, si susugi ya'ia, so ingat khönia. Na möi ba gereja, na so pesta, ma so hadia danö bö'ö. Sana so nukhania, so perhatikan na bisa lö samadu kopi, samadu danö. Itulah. Mendrua manö ndra umönöma, onoma, si no bali umönö Nama Mesi, Nama Mesi. Ya, na khömi datölu tö, tanggung jawabmi penuh. Böi mimane, ba akhi masa da'ö. Tanggung jawabmi da'ö. Ba wolohe ba zi sökhi ba zi sökhi. Böi wa si samösa, ba lö so dia. Na apa dia bantu? Si yakin, sanina, si mengerti. Ba böi dia bertersinggung ba dia, apa gimana? Apa dulu ya, ya biasa, ini ya dulu dulu ya. Ada so koordinasi fahede. Böi milau-lau manö tanpa ada koordinasi. Da'ö nifatali. Mendrua manö me nonomi, dafulu ma'uwu mege ulö maya sama-sama ma'uwu manö. Dasiyo manö. Selalu kompak dan koordinasi. Inilah satuami. Jadi, ya'ami göi iraonoma si datölu tö si lö si keluarga. Hega Dema, ba Karoni, ba Rizka. Ya. Maharap ke nogu. Da'ö zatuau morofulu sa'ae me atö bapamade. Inönö. Ira ga'au umönö, ba ira ga'au umatu. Ira ga'au umatu. Böi mimane na so khöra. Ehede wanegu ya'ami ba gilobai, ba mo'arakhö ya'ami, tatiba khömi. Diikuti dan ena'ö tetap ha sambua wangera-ngerami ba keluarga. Ha da'ö zi tobali mabe'e ehedema khömi ya'ami ira ono fenegöma, ba wofanö ninamö andre. Fefu segala sesuatu. He ya'aga ira sibayami. Me no nitehe Lowalangi ninami andre, fanö ikaoni ia So'aya, ba tafao-fao Lowalangi, ha ikhlas. Ya'aga pun ira sibayami, ikhlas dödöma, lö fawadöni khöma, wanguma'ö, hana wa si mane. Ba fefu usahami si no melakukö khö ninami selama da'e ne, ba wolohe ba rumah sakit, ba wome dalu-dalu, omuso dödöma, ba memang irege da'ö kemampuan. Hiza lö ada si'ai, ai mama, ai rugi da'e, mama, mama. Takuli tato ba danga Lowalangi. Irugi da'ö, ai mama, ba u'owai ita. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom. Kami mohon.